สวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome back to MsYoo Thai Cooking Channel. And today I'm gonna show you all how to make spicy pomelo salad. Let's see the ingredient. 1 pomelo ส้มโอ1ลูกค่ะ shrimp กุ้งค่ะ roasted coconut มะพร้าวคั่วค่ะ fish sauce น้ำปลาค่ะ dry shrimp กุ้งแห้งค่ะ peanut powder ถั่วป่นค่ะ tamarind juice น้ำมะขามเปียกค่ะ shrimp powder กุ้งป่นค่ะ palm sugar น้ำตาลมะพร้าวค่ะ chili paste น้ำพริกเผาค่ะ fried shallot หอมเจียวค่ะ saffron leaf slice ใบมะกรูดซอยค่ะ hot chili slice พริกขี้หนูซอยค่ะ Now I'm going to show you how to divide the pomelo. Cut the top and the bottom off. ตัดหัวและท้ายของส้มโอค่ะ And then scrape the skin off the fruit to make it easy to peel. เฉือนเปลือกส้มโอแบบนี้นะคะจะได้ปอกง่ายๆค่ะAnd now I'm gonna peel the skin off. The inside is soft like the orange. Very easy to peel. เปลือกนุ่มมากค่ะแกะง่ายๆมากเลย Then slice away the stem. ตัดเอาจุกตรงกลางออกค่ะ And then separate the fruit into 2 pieces. And then peel the section from the white fiber.And this fruit peel very easy like a clementine. ส้มโอปอกง่ายๆมากค่ะ เวลาปอกนี่ต้องมือเบานิดนึงนะคะ You need to be very gentle when you peel the fiber off. ปอกให้หมดทั้งลูกเลยนะคะ So I'm gonna peel all the fruit. It's very lucky today when I went to the grocery store and I saw this kind of fruit. วันนี้โยโชคดีมากๆเลยค่ะไม่คิดว่าจะมีส้มโอในร้านฝรั่งด้วยค่ะIf you love to eat pomelo or grapefruit, this is another way to enjoy your favorite food that I would like to recommend. It's very Thai traditional and also it's very popular in Thailand as well. And in Thailand, we have a lot of species pomelo. I know it's not easy to going to visit Thailand for this time, but now I bring Thailand to all of you.And we could enjoy the homemade cooking together. All done. And this is the pomelo chunks. Now, very hot pan. Put a very lightly of butter into the pan and spread it up. And then put the shrimp into the pan for roasted. ตั้งกระทะให้ร้อนใส่เนยลงไปนิดหน่อยแล้วใส่กุ้งลงไปคั่วเลยค่ะ Now, the shrimp 90% cooked already.Turn the gas off and put it to the bowl. กุ้งสุกแล้วใส่ถ้วยไว้เลยค่ะเรามาเตรียมน้ำยำกันต่อเลยนะคะ Now let's start the salad. 5 tablespoons of tamarind juice to the bowl. Palm sugar. Chili paste. And then stir it up. Then add the fish sauce, peanut powder, shrimp powder, and then stir it up. Hot chili slice, saffron leaf slice, keep a little bit for a decorate. Fried shallot, and also keep a little bit.For a decorate. Roasted coconut. And then mix it up. And put the shrimp in. And I will break the pomelo into the bite-sized pieces.For nice and beautiful and very easy to eat. แกะเนื้อส้มโอเป็นชิ้นเล็กๆนะคะง่ายในการกินและก็เพื่อความสวยงามด้วยค่ะ
When it's done, mix it together. เสร็จแล้วคนให้เข้ากันเลยนะคะ Mix it very gentle. คนเบาๆนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อส้มโอจะเละค่ะ Then put dry shrimp into it. The salad have a three flavor taste. It's sweet, sour, and salty in the end. Very, very delicious. รสชาติมีความเปรี้ยวหวานเค็มลงตัวมากเลยค่ะ And when it's done, put the salad on the plate. เสร็จแล้วจัดใส่จานเลยค่ะ And sprinkle with fried shallot and kaffir lamb leaf slice. โรยหน้าด้วยหอมเจียวและก็ใบมะกรูดซอยค่ะ Looks very incredible and very, very delicious. And don't be afraid to cook Thai food. Relax, and I'm here to help you. And this is spicy pomelo salad. To all of you, thank you so much for watching the video. And I hope you like this video, and please don't forget to subscribe for my YouTube channel for more. It would mean to me so much if you share this recipe to your friend and your family. And I see you again next video. สวัสดีค่ะ